bettuanna, iyanaritu al-azkar wal adab. Iya makkukkoe diattamaki seddi judul makkeda ma yaquluhul muhtadiru. Iya, agaro napau al-muhtadir, to pole, to melo pole ajjalenna, to dipamadang. Aga napau, apa yang diucapkan? Qala Nabiyyu, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana," nigi-nigi tau, "kana akhiru kalamihi," mancaji akhir kalami, akhiru kalami, perkataan yang paling terakhir diucapkan, "La ilaha illallah," dakhalal jannata, tamai suruga. Masoli ewe warekkada la ilaha illallah, soli. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-imanu bid'un wa sab'una aw wa sittuna syu'batan." Na iyatu teppe'e tattawai nasaba 70 lebbinna, ya, pembagian atau 60 lebih. A'laha, ya kaminang matanre, iyanaritu la ilaha illallah. Jaji, iyatu narekko meloki tattambai teppe'ta, ucapkan la ilaha illallah. Nekke de dipattentui, makkeda sikoi rekenna, koi wettunna, wettu-wettu makkeda de to makkeda dipigau'i bersama-samaan, tidak. Ya. La ilaha illallah. Ya. Karena berdasarkan hadis tersebut bahwa iman itu 70 lebih dan cabangnya, dan yang paling tinggi itu kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bahkan makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yang mengucapkan ini ada, yang menjadikan ini adalah kalimat terakhirnya, maka dia masuk surga. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Laqqinu mautakum la ilaha illallah." Talkinkanlah orang yang mau mati itu dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah. Bayangkan ya, to dipamadang, ditalkin mopa. Makkeda accueriwi. La ilaha illallah. Jaji, iyatu metode talking itu metode kuat. Di antara metode yang paling kuat di dalam belajar, yaitu metode talqin. Sedangkan to melo mate, ya, naulle mopa maccueriwi. To melo mate to madang, apalagi to malessi mopa. Ya. Kita yang sudah orang tua yang terkadang mengatakan, "Ya, de nulle makkapalae." Coba gunakan metode talking. Makkeda pakkuli-kulingaka sige, wangkalingai, aga senna, utiru tonni. Ya, waccueriwi. Insya Allah akan kita hafal. Sedangkan to melo mate, ditalkingai, naulle pau. Ya, laqqinu, metode talqin, dan banyak yang sudah menggunakan metode talqin dalam, apa namanya, menghafal Al-Quran dan matan-matan ilmu-ilmu yang lain. La ilaha illallah. Aga bettuanna la ilaha illallah? La, degaga. Ilaha, Puang. Ilaha. Illa, sangadinna Allah, Puang Allahu Ta'ala. Kia naseng panritata, la ilaha, ada kira-kira di situ yang jatuh, ma'budun bihaqqin illallah. Degaga Puang ma'bud, disompa tongeng-tongeng sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba narekko dibettuangiwi makkedaki la ilaha illallah, degaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, yewe de nasicocok sibawa kenyataan. Magi kenyataannya, mega tau massompa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna mega tau mala puang ri lainna Puang Allah Ta'ala. Nekia, yang sebenar-benarnya yang berhak untuk diibadah, banyak yang disembah, tapi yang berhak diibadahi yaitu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ba'd. Jadi setelah ditalkinkan dan mengucapkan la ilaha illallah, maka masuk dalam pembahasan al-janazatu, jenazah. Ad-du'a'u lil mayyiti fi salatil janazati. Doa mendoakan orang yang meninggal dalam salat jenazah. Qala Auf bin Malik, Kedaiwi sahaba'na Nabitta Auf bin Malik radhiyallahu anhu, sallan nabiyyu, na iyaro Nabitta pura nasempajangi, ala janazatin, siddi to mate, fahafiztu min du'aihi, wapalai parellu doangenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqul, nabacawi, Allahummaghfir lahu. Yapala manenni. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqini minal khataya, wa naqqihi minal khataya kama naqqaita. Dalam riwayat yang lain, kama yunaqqa. Di sini riwayat yang disebutkan, kama naqqaita thawbal abyada minad danasi, wa abdilhu daran khairan min darihi, wa ahlan khairan min ahlihi, wa zawjan khairan min zawjihi, wa adkhilhul jannata, wa a'idhhu min adzabil qabr, wa min adzabin nar. Diapalani? Ini dena itu namalampe. Apalagi yang kemudian, ya, mega-egani diapala Al-Quran atau hadis atau mungkin rumus-rumus fisika, matematika, ya mesti diapala to iye. Orang tua kita meninggal, aga tona narekko tennia idi millau doangengngi, sempajakki, ya, salat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala syariatkan dilakukan untuk orang yang meninggal. Hafal doa yang seperti ini. Terutama aga senna ye ganti-ganti domirnya, kata gantinya. Yakko makkunrai makkedaki, "Allahummaghfir laha." Yakko indo'ta, tomatoatta, emma'ta, neneta. Ya. Allahumma, ya Allah, ighfir lahu, ampuni ya. Warhamhu, masei Puang. Wa'afihi, passalama'i. Wa'fu anhu, taddampengengi, maafkan. Jadi banyak-banyak, apa namanya, berkaitan dengan pengampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akrim nuzulahu, muliakan kedudukannya. Wassi' madkhalahu, ya, luaskan kuburannya. Waghsilhu, cuci, ya, atau mandikan ia dengan, cucilah, bil ma'i, dengan air, was salji, salj, wal baradi, dan air embun. Wa naqqihi, ya Allah, bersihkanlah, minal khataya, dari segala kesalahan. Kama, sebagaimana, naqqaita thawbal abyada minad danasi, kau membersihkan pakaian yang putih dari kotoran. Wa abdilhu, ya Allah, gantikanlah baginya daran, tempat tinggal, rumah, ya, atau tempat, daran, atau aga senna kampung, luas maknanya ini daran, khairan min darihi, lebih baik dari tempat tinggalnya, wa ahlan, dan keluarga, khairan min ahlihi, lebih baik daripada keluarganya, wa zaujan khairan min zaujihi, dan pasangan yang lebih baik daripada pasangannya. Kalau misalnya laki-laki, istrinya meninggal, napoie. Namuppe napujinna binena, napoie. Ya Allah, gantikan dia pasangan hidup yang lebih baik daripada pasangannya. Ya. Bahwa cinta kita terhadap pasangan itu berkaitan dengan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipatettonna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba de tulle poie wettu tuona. Tapi kita bisa ucapkan doa ini, "Wa zaujan khairan min zauji." Beri dia pasangan lebih baik daripada pasangannya. "Wa adkhilhul jannah," masukkan ia ke dalam surga, "wa a'idhu min adzabil qabri," dan jauhkan dia dari, lindungi dia, jauhkan dia dari azab kubur dan dari azab neraka. Biasanya iyewe, ya, imam saja yang banyak hafal ini. Tapi sebenarnya kita harus juga menghafal. Kemudian at-ta'ziyah. Setelah meninggal, maka kemudian dikuburkan. Ada takziah. Dari Usama bin Zaid, qala, makkedai, "Kunna indan Nabi." Kami pernah berada di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Fa arsalat ilaihi ihda banatihi tad'uhu." Lalu kemudian salah satu dari putri Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, memanggil Nabi. "Wa tukhbiruhu anna sabiyyan laha." Napoadangi makkeda anak uranena, au ibnan laha fil mauti, meninggal. Faqala lir Rasul, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada utusan itu, "Irji ilaiha fa akhbirha." Lisuko pemeng puadangi makkeda, ya, ini takziah. "Anna lillahi ma akhad." Appunnangenna maneng aga iya nalae. "Wa lahu ma a'ta." Appunnangenna to Puang Allah Ta'ala aga pura nabbereangnge. "Wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma." Na iya tungke-tungke sewwa-sewwa ri sesena Puang Allah Ta'ala pada engka maneng wettunna pura napattentui Puang Allah Ta'ala. "Famurha," pidangngi, suroi, "fal tasbir," sabbara, "wal tahtasib," suro toi ihtasib, artinya meniatkan, mengikhlaskan, mendapatkan pahala dari kesabarannya, dari musibah yang menimpanya itu. Dia mengharapkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takziah. Dan takziah ini de' nattentu aga senna wettunna, de' to nattentu onronna. Narekko nappasiruntu'ki, wedding dipau iye. Ya. "Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma." Atau lafaz yang lain, yakko idi Ugi, sabbarakeng. Ya. Mamuare aga senna nawerekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pammasena atau naddampengengi Puang Allah Ta'ala to mateta dan sebagainya. Lafaz-lafaz yang membuat mereka sabar. Takziah. Kemudian, ad-du'a'u lil mayyiti ba'da dafnihi. Mendoakan mayit setelah dikuburkan. Kana Nabiyyu, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, idza faraga min dafnil mayyiti, narekko purani aga senna nasobbu nalemmu to matewe, waqafa alaihi, tettonni makkeda, faqala, nabacai, makkedaiwi, "Istaghfiru li akhikum." Pada ello addampengeng manenni iyewe silessuremmu. Mohon ampunkanlah saudaramu ini. Wasalullaha lahu tasbita. Mintalah kepada Allah untuknya at-tasbit, keteguhan, kekokohan. Magero, fa innahul ana yus'alu. Nasaba iya makkokkoe diakkutanaini. Sekarang dia sedang ditanya. Ini yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun talqin, ya, mentalkinkan itu ada engka riwayatna, akan tetapi riwayat yang sebagian mengatakan dhaif jiddan, sebagian mengatakan palsu. Ya. Ya, makkeda narekko napoleiko malaika'e Mungkar yarega Nakir, nakkutanakko makkeda iga puammu, puadai makkeda Puang Allah Ta'ala puakku. Napaggurui. Ya. Natalking toi. Ya. Nakkutanaiko makkeda iga nabimu, makkeda puangngi, makkeda nabikku Nabi Muhammad. Nakkutanaiko makkeda aga kitta'mu, podangngi makkeda kitta'ku Al-Quran. Ya, napaggurui. Padahal, ya, de'na gaga makkeguna sangadinna amala madecetta. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insanu inqata'a anhu amaluhu." Narekko mateni tu rupa tauwe, senna mappettu manenni sininna amala'na, illa min salasatin, sangadinna tellu. Illa min sadaqatin jariyatin, ya, au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmin, au waladin salihin yad'u lahu. Sangadinna tellu iye. Iyanaritu sedekah jariyah, kewaramparatta ya balancangngi ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, kita sumbangkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyewe aga senna selama dimanfaatkan ini mallari iyaro appalanna. Ya. Mallari. Lalu kemudian, ilmin yuntafa'u bih, engka paddissengeng diappagguruang, apalagi ko guru mangajiki, wah, iye kaminang mega to appalanna iye. Napaggurui anana'e surah Al-Fatihah, bacana teppu-teppunna hurupu'e napake massempajang, itu besar pahalanya itu. Ya, amala mannennungeng to iyaro, de nappettu, nasaba iyawe baca Korangnge de wedding mappettu, sempajangnge de wedding mappettu. Jaji yakko engkaki mancaji guru mangaji, iyanaro matu appalatta de nappettu. Iyaro murid-muridta pura dipaggurui mancaji guru toi, nappa guru muridna matu na mancaji guru toi, oh, dena nappettu matu. Mega po ega appalatta itu. Ye. Napake massempajang, namadeceng teppu-teppunna, ya, itu besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, magangkani, insyaallah patterusi matu pembahasan al-musibatu. Apa doa-doa yang adab dan akhlak yang berkaitan dengan musibah. Memuare kasiki nori Puang Allah Ta'ala umuru mabbarakka. Kotopa naritu addisi-disingeng mabbarakka, to pada engka siki pemeng maddeppu-deppungeng, maringkalinga ri tujunna agamata. Naweddingngi napapole amala madeceng. Ya, madecengngi appassewwatta, makessingngi pakkasiwiatta, makkotopa naritu macceni ampe kedota, nato pada runtu'i matu appalanna ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.